Nyob zoo hnub tshiab os kuv ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob saum huab cua sawv daws na. Hnub no rov qab tuaj pem teb, coj ob tug me nyuam thiab kuv peb tuaj pem teb tuaj mus pab tus kwv Vam Meej nthua nroj nplej hnub yom, rau qhov tias nws li no ntau ces nws ua tsis tau tag ces los so tau ob hnub no ces mus pab nws nthua nws li nroj nplej hnub. Tuaj txog ntawm no Hmoob tej nplej ntawm kev no zoo kawg, dav dauv no nplooj nplej twb sib qhaib, twb yuav sib qhaib li mas. Koj saib Hmoob tej nplej ntawm kev no mas zoo tshaj plaws na. Laum teb tag zoo no lawm. Hmoob tej nplej ntawm kev no mas zoo tiag tiag. Hmoob cov nplej ntawm kev no twb nplooj nplej sib qhaib tas li na. Zoo tshaj plaws li. Hmoob cov nplej ntawm kev no, cov no lawv cog tau ib nyuag ntxov zog ces zoo li, nplooj nplej sib qhaib tag ntom teb tag li na. Nyob ib cag saib ces tsis pom av li na. Nplooj nplej sib qhaib tag li. Nyuam qhuav txij hauv caug xwb, txij hauv caug xwb nplooj nplej sib qhaib tag ntom teb tag li. Cov no lawv cog tau ntxov ces nws zoo thiab laum teb tag li na. Tab sis peb teb chaws no ces cov nplej uas cog ntxov zog nws zoo li no ces nws zoo yub xwb na. Lwm hnub ua txhawv ua re nplej ces nws tsis tshua qoos zoo. Zoo tiag tiag ces cov cog uas tam sim no tab tom kawm kaim teb no mas cov tam sim no mas thiaj li na. Rau qhov peb teb chaws no yog cog ntxov li uas luag lwm teb chaws ces tsob nplej mas zoo kawg tab sis hnub nws qoos tsis zoo. Kawm kaim teb yam li cov sab tid mas lwm hnub mas thiaj li tab tom qoos ntau nqob tsis muaj npluag na. Yam li cov sab tim no na, cov puag tim no kawm kaim teb cov tim no mas lwm hnub txhawv tuaj mus tab tom uas qoos zoo nkauj tsis muaj npluag lub nplej dawb paug xwb na. Ho cov zoo li no ces zoo yub thiab zoo rau yus nyiam tam sim no xwb. Lwm hnub uas ua re nplej los ces muaj ntsis ua npluag. Tuaj ib tag kis laus no tuaj txog puag pem teb no na, tuaj txog puag pem teb no lawm. Nyob rau peb teb chaws no ces sawv daws tej liaj tej teb tab tom ua zoo li no xwb na, zoo li qhov nej pom no xwb. Tsis paub tias nyob rau lwm teb chaws lwm khej seb lawv ho ua noj ua haus mus zoo li cas lawm yom. Tab sis nyob li peb teb chaws no ces, los yog peb khej no ces sawv daws tej liaj tej teb tab tom zoo li sawv daws pom no xwb. Nyuam qhuav tuaj zov zaws uas pib ntsuab teb los zaws no xwb. Phab uas kuv tsom mus no yog mus rau tim qub zos Ntav Toj na, tsom tig mus rau sab tim qub zos Ntav Toj, qhov pos huab puag tid yog tim qub zos Ntav Toj thiab rov rau tom Nab Pem. Muaj ib tug phooj ywg yom, nws comment rau kuv hais tias, ces kuv tsis qhia tias nyob rau lub teb chaws twg no yom, tab sis kuv kuj tsis qhia txhua daim yom, tab sis muaj daim puav kuv yeej qhia rau hauv thiab. Kuv kiag yom, kuv nyob rau teb chaws Nplog Xab Nyab Npus Lis na, nyob rau khuam Xab Nyab Npus Lis os, nkag rau tus Mees Phias, ho lub zos kuv nyob kiag yog lub zos Nab Nyas na. Peb nyob lub zos Nab Nyas na, nyob rau lub zos Nab Nyas ho nyob rau khuam Xab Nyab Npus Lis na, teb chaws Nplog. Yog tias nej leej twg muaj hluas nkauj nyob rau Xab Nyab Npus Lis no, qhia kuv mus tsom nej cov hluas nkauj rau nej tau saib kuj tau ib yam na. Nej cov phooj ywg uas nyob txawv teb chaws nej ua si rau tham hluas nkauj nyob rau sab Nplog no, yog tias leej twg muaj tus hlub tus tsua los yog hluas nkauj nyob rau sab Xab Nyab Npus Lis no no, sau ntawv los qhia kuv es kuv mus tsom nej cov hluas nkauj thaij seb puas yog tus tiag tiag rau nej na yom. Vim rau qhov tias xab maim no muaj muaj neeg dag na yom, ces nej yeej sib sib tham lawm thiab tab sis yeej tsis npaum li uas peb mus tsom kiag peb mus saib kiag tus tib neeg, thiab peb mus saib kiag lub neej mus tsom kiag tus tib neeg mas thiaj li yog qhov tseeb tseeb na. Yog tias leej twg muaj hluas nkauj nyob rau sab Xab Nyab Npus Lis no, xauj siab deb, qhia kuv, kuv mam mus tsom thiab kuv mam li pab mus saib, mus soj ntsuam seb puas yog tiag tiag na yom. Lwm hnub nej tham thiaj tsis yuam kev rau nej na sawv daws. Tuaj txog pem teb no ces mus pab tus kwv dob nroj nplej. Nroj fab kawg li. Hauv paus ntoo loj, tsis muaj qe nroj na, tsis muaj qe nroj tab sis mas hauv paus ntoo loj loj xwb. Lav hauv paus hmab thiab hauv paus ntoo loj loj. Yau coj tuaj teb coob kawg. Phooj ywg, koj tub nkeeg dhau, koj tsis ua teb na. Koj tseem ua tsi? Koj tseem ntes kooj pub qaib. Tub nkeeg dhau ntes kooj pub qaib xwb. Koj ntes kooj pub qaib xwb. Ua kab no pem. Cas no? Koj ntes kooj los? Koj ntes kooj pub qaib os? Koj ntes tau tus kooj li cas? Kooj los rau los. Peb dob puag nrad txog pem no. Dob nroj puag nrad txog pem no. Fab fab li. Yeej tsis muaj qe nroj kuam thiab, muaj paus ntoo thiab paus hmab xwb tab sis mas nroj loj nroj loj ces ua qeeb li, ua tsis qeg kiag li. Lem ua twg? Lem ua puas haum os? Koj ntes kab cub lwb xwb. Tam sim no lub ntuj dub kawg los nag loj puag pem roob Phwv Koos lawm. Nag loj tsaus nti puag pem roob Phwv Koos lawm. Ntuj kuj los nag na, ntuj dub kawg nkaus ntuj kuj yog los nag lawm. Ob hnub no tej nplej kuj pib laum teb zuj qas zus thiab. Tam sim no peb so lawv noj su lawm. Ntuj los ib suam nag dhau plaws nyuam qhuav tu kiag no na, twb tu tsis tau zoo thiab tseem poob nag tshauv thiab. Dej kwj deg mas loj kawg na, sawv daws nyob pem no tsos xwb, nrov qab tsuag xwb na. Dej kwj deg mas loj tiag tiag, nrov qab tsuag xwb. Nrov qab tsuag xwb, dej mas loj kawg dej kwj deg na. No, tub xuas ka xum tua tib noog luv. Cov noog no cov noog luv, cov noog luv yuj yuj, pheej yuj ua si os. Cov noog luv pheej yuj ya ua si ntawm tej teb, cov no peb teb chaws no peb ua noog luv, pheej yuj ya ua si. Kaus ncauj me, dab tuag no xwb. Yaj los tsaws ntawm teb no ces tub xuas ka xum tua poob. Tub xuas pab rab ka xum no tua ncaj kawg. Rab ka xum no xwb xav muab tua tau tus noog luv no. Thaum zoo siab kawg yog koj tua ncaj kawg, koj zoo siab kawg yog. Tua ncaj kawg zoo siab kawg. Koj tua saum tsob ntoo no yog? Tsob ntoo qhuav saum no. Tsaws ntawm koj tua yog? Koj tua poob los kwj ha yog? Poob lawm. Peb noj su lawm, noj tsis noj li, peb noj dib, noj ntsis taub thiab na. Noj keej kawg, koj tsis noj, koj tsis noj. Pab no ua teb los keej, noj mov los keej. Tsis noj na. Noj mis thiab, noj mis yaim diav no na. Tsis noj, noj mis yaim diav. Peb noj su tas ces peb tuaj pib ua phab tim no pem lawm. Noj su tas ces peb yuav tuaj ua phab no nce puag pem. Phab no mas tsis fab li, phab no. Tshav kub kawg los no, tas tshav kub kawg nkaus li. Koj ua puas sab puas kwj deg ko xwb. Ua puas kwj deg ko ces txiav tsuag pov kwj deg xwb mog. Tsam no tshav kub kawg li thiab, los ib saum no tas rov qab tshav ntuj mas tshav kub kawg nkaus li. Ntuj los ib saum no tas mas rov qab tshav kub mas kub kawg nkaus li. Tsam no mas ua teb tsis qeeg li puas dai os. Nroj loj nroj faj heev mas peb ua tsis qeeg li. Ua thaum twg los qhov chaw qub xwb las. Ua tsis mus li lawm. Peb ua nce lub luag no pem. Nroj fab nroj loj kawg, kab nroj fab kawg. Ua teb no ces pom ib xub zes noog w no na. Pom poj noog ib lub zes nyob no muaj plaub lub qe na. Plaub lub qe. Plaub lub qe noog w. Poj w cov qe na. Poj noog w cov qe zoo nkauj txaij txaij. Poj noog w cov qe. Peb ua kab no nce lawm pem na. Thaum nws tsaug zog os. Peb ua teb hnub tas no tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ces peb mus tsev lawm. Nyob rau peb sab teb no yog nyob sab teem hnub ces saib moos mus xwb, yog saib lub hnub ces tseem siab kawg tab sis saib moos mus tsev xwb na. Peb sab teb no, phab teb peb ua no yog phab ua teem hnub ces hnub poob ces dub tsaus ntuj xwb na. Ua ib hnub no ces peb yuav lawj mus tsev lawm, sab sab li. Peb yuav lawj yuav mus tsev. Me ob tug chim npau npau li os. Dau toj poob cav lawm. Tus tub rov qab xaus ka xum tua tau ib tug noog na, sawv daws. Tub rov qab xaus ka xum tua tau ib tug noog na. Koj zoo siab kawg os. Koj xum koj xav ka xum koj coj koj, ka xum tua, ka xum na tua ncaj kawg, tua tau ib tug noog dua. Rau qhov twg? Raug taub hau koj os. Rov qab tua raug koj siab xum os. Tua tau tus thib ob, tua tau Puas tab tav su tuaj teb tug lub ci noj lawm, rov qab tuaj teb tug no thiab. Tuaj tau ob tug. Quaj quaj yom, nws quaj quaj. Nws quaj quaj. Ncaj kawg.